ʟᴏᴠᴇ ani kajani bariki cincong naro asuk ke ani o video no nai tongmani bagui haino hai norokni bagui video tui pipika ani o video kutal nwkgui nugui tongkhe ani channel no subscribe khairidi norokni bagui tibo kutal update hiri tongnai asa kok sawino video kothamo saijak kwrui nini bai ani swngno sawui bujugui khano meting mancinani jora pairuk no salbo horbo ungrukma haino bororongbo musungma kemawai payo tipu kumbarni bahai motom sai pamahai bari masang payo